Ruáingga sudi na beni, what is Ruáingga? An hoiyóre uggwá lofzó dóijje de asé añáre. Ekkale, zibá kobbar tuáñr accíl, híba ye añár loi mukabela óiye, mukabela híba loi hotábatta óiye de asé. Ibáre añí buzái di, Ruáingga hoóde ekkán, añárar manik. Ze hábottu niki uggwá fura duniyar mazé sáb nai de zaga nai. Ze sábe niki manik loi dure, manikor bar, manikor foór ibá loi adár gore, manikor foór bara no za. Hono Allar bonda zodi adikká uggwá hombol mela di manik zala di de dukile, hábiba ekka ekka foór óile beci foór óibo. Hábiba ye lora lora boiyar ó foribo, ekkán fata loi zodi fata lora lora kun maribo. Hono Allar bonda zodi bac di guta di manikko zodi foór alga gorí de dukile, hábe dure de manikko gala loi teji de dukile, hábiba foór ki tákibo? No tákibo de no ni? Iya, añára Ruáingga lofzó ibá. Añára Borma gorba mane añára zaga diyé, añára foór no óiyum ki óiyum? Añára foór no óiyum? Edún 358 sal bula ki wal or mazé. Hono dece añára Ruáinggar hombol ibá bac di guta diyére, añára zodi Ruáingga manik ibá zodi añára galot de dukile, añára cánti, duniyai cánti, Bangladece cánti, añára fura fitibir mazé zini baba zinda gorer, añára to payment kan gorer, ítara bekkún cánti. Cánti no óibo? Buzón né? Ar ekkán, kammor mazé bidecóttu visit ókkol aiyé, boro boro visit ókkol aiyé. Eén hodún maincé, ofisor maincé endilla banai re, endilla, ó, Ruáingga hóraf, iín manúic gom no de, iín manúic ende buli hoiyóre tarare yiáno zana di. Ó mor bazi ól, paiyaci ól, yián ól asé de manúic ól. Añárare Bangla, Bormattú aiccí 2017 salor lóti, añára sóngor tole bañdí diyé no re. Eé? Añára hodún gorom mazé, Bormar mazé kura faladula no goittám, sóngor tole no goittám. Adá ólla zodi ekku deri ó, uggwar matár samuk gori háne no há. Eé? Matár mogos háre, mogos uddá háre, kura mori zagói de en asé. Upama, mesal. No? Aijja añára zodi enguri etodin mula 8 bosór mula añára bañdí diyé de, añára sam añára no háiyum? Añára ki honikka sam háir? Añára sam añára hába bad de. Añára sam añára háite. Añára honikka sam de hono no háir. Onno decor táik no gorir. Onno ekkán, onno department loi táik no gorir. Onno ekkán, onno feca loi honikka loi añára loi ki táik no gorir. Ehón zodi añára sóbottu ze ei de dukile, añára insaf gorí óile honikka laf faibo? Faibo né, mor báiyain? No faibo no. Añára zodi sóbottu ei de dukile, añára bac gonda laf óile honikka laf faibo? Ítara bala, bala de bura óile honikka laf faibo? No faibo de no ni? Te añárare fura duniyattún yián gorón sa, hámaka emergency, emergency yián gorón sa, añára sóbottu eri di. Añárare, añárar decánor mazé, añárar nizor hókkan loi, añárar raza ó añáre sai, añárar hókkan loi añárare ki don sa ki no don sa? Don sa. Ki añárare no dodde hálot óibo, fura duniyar mazé añárar nosibot nai. Añárare dibar somot, añárar mosolar somot mazé arekkán decor mazé oinno ekkán problem ói táki. Yiánolla buli fura duniyaye uán báfi ne yián báfi en mazé foijjé de fellai. Acá gorí añárar fura duniyaye, fura zedún niki nainge mau asé, iín añáralla báfa sinta gorí, añárar hodún luni Ruáingga, gorib Ruáingga, beci sóro dil, dilola Ruáingga, iín añárar nizor dece, nizor raij loi dibo buli acá gorí. Manúic ere gór kiyólla furer, hodún maincé hoó de ki gór fura de den hoó, añára to óile de tarfala sani, bekkún bazaiya, ekkán dóijje óile bekkún lage ottor gan, motor rasta, no ki, hóranor mazé, kiyá, añárar fuziyan duttu kálaibar zaga nai. Letrin ottu gusóna no asé de. Rastar mazé kálaileyo, rasta hoóde ottu beci bout dóilla manúic rot o de. Fuziyan duttu dóriyayo, maincór kessú búlor harone onton dóre den dóilla asé. Dóilleyo, añárar koume ki goré? Itará dóra diye, uitará dóra diye. Eén hoiyóre netor mazé tuli de. Añárar koumor ekka ekka búl no beci búl? Eé? Añárar ar zinnan asé innan duniyare zahir gorí dinnan. Añára ekka ekka demak ola no, beci demak ola bazi. Eé? Añára beci hom demak ola. Añárar hom demak ola hone banaiye? Borma government e banaiye de. Añára 10 class fonná fori bade dukku mehénot gorí fori de. Moge thaing, duni thaing are de. Añára fonná fori, uite sóro, fiçor bottu. Mogor fuaye fiçor bottu sorer, añára untu fonná fori. Hédin hosto gorí añára Borma government 10 class fonná fori, añára college zaito no de. Ar 10 class fonná hodin faáror tuli, faáror tulir mazé uçón. College hodin agagurattu 7 bosór fonná forer din, faár ibá agagurare beron. Añára ki faár agagurare beron teddi? Eé? Añára, añí mone gorí de, 10 fas fonná hoó de íba kessú bada kóm óibo. Ere Bangladec asé de, añára Bangladecót aiyóre elómor kimotoré direct buzí. Bangladecór mazé sogór daktor uggúa, sogór futuli lóti matá foijjonto, femor nok foijjonto zeddúr asé, héddúr elómoré tai gorí za. Íba sogór daktor. Sodor daktor uggúa maiyafuattún fefaror bútottu uggúa dola óiye, dola íba lofé dile 10 minitor bútore dola íba lofé di fare. Boro taajjubor hotá. Buzón, añárattú Ruáingattú, ettór daktor ókkol óitto, ettór daktor ókkol ki gorí faitto, añára zudi elómot e duzoti zaite, mane zaite no de, añára bandi raikte Borma gorbarmente. Inki duniyai no zane. Te añára hotá hoó, añárar demak thík tákibo ki no tákibo? Añára ki dohón maze hotá hoói zani niki no zani? Ó fura duniyai, ó fura duniyai, añára onorattú fura duniyattú kama sai, añára zuban loi no óile hotá hoói no zani de yían olla. Ar ekkán hotá, zetará niki fura duniyattú ere visit ókkol aiyé, añára zon foti zon, ludai na, hono manúic foti zon zon, añára zebá niki English use asé íbare no zani. Íba no zani de tolla, añára monsamai hotá zin asé na, añára onorare buzai no fari. Yíanor zoriya añárar, onoraró bul, añáraró bul. Onorar, añárar ken ki komzuri. Añára buzai zani de gele tuáñrare, añárare ella ella goijjé, ene goijjé, buzai zani de gele, ar tuáñra itminan óiba, fura duniya itminan óiba buli aca gorí. Etolla onora zodi honodin visit aiyó de gele, fol sol óibo to fura gole fol asé, debe to hotá hoiyóre modottú lora di bole. Aiyó de gele, añára fura 33 kemor Ruáingar uggúa zimmadar, uggúa head in asé, zinna niki ARSPS or guza, zibá daktor Zubair sáb asé, íbar ofisot ai, íbar ofisor maze English hotá zane de manúic táke, buzai zane de manúic táke. Íba, ítarar loi fura bai, zedún niki information ókkol asé, bekkín ARSPS or maze haz gorí de manúic ín kempe kempe zaiyóre fura information lo, ín buzai, ín onorare buzai fari buli aca gorí. Añára zintú aibá aiyók, añára ARSPS or ofisor maze aiyó de gele, añára yián onorare onurod gorí, ARSPS or ofisot aiyóre fura information loibálla, fura hóbor abor loibálla. Añára zibá niki añára Ruáingar neta asé, netar hañsé aijjó zodi lode de gele, netaye hono zuban use no goribo. Netattú manúic ókkol asé, information lode, ítarare onorar samne di, onora interview nin, onora fai zaiba buli aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.